Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer-aq, nuima bi sarlar-eu ghaq mae laer aer-eu garkawv mae. Sanqpaq Yeqsur, Yawsanr Miqyaer-euq garkawv aer-eu, Ngar Aqda Miqyaer-anr shar-eu laer ma. Ngar shar-eu lof-aer aqmyanluf nawmaf naeq-aer bijawr le-eu laer nawmaf-anr cawba-eu tiq ghaq, Aqda Miqyaer nawmaf-anr bif taef-a. Cawba-eu ghaq pyeuf-eu Yawsanr Miqyaer-aq, aqdui-euq dawqpae jawr-eu Miqyaer mae. Aqdui naeq-aer dawqpae aqmyanluf can-eu ghaq mae. aqdui naeq-aer can-awr gheu taeq nyaef taeq-eu ghaq mae. Aqdui mawf ngae loq ngae, aqmyanluf kurnya ghoe nya mae. Aqdui naeq-aer aqmyanluf jawr-awr, aqdui kharmawf-eu jeq pyeufnaeq nya-eu ghaq mae. Aqdui gharduq lof-awr, aqdui gharduq yawmuiq-aer mrnya sharnya-eu ghaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr yawmuiq-aer jan yif nar, Yawsanr Miqyaer-aq, aqmyanluf yawqjawr navluf nawq naeq-aer jawr-eu ghaq mae. Yawsanr Miqyaer jawr-eu jawrduq, aqyawf aqdui naeq-aer jawr-eu mae. Nawmaf naeq-aer hawr-eu nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu mae. Aqyawf-aq, yawtsaq yawdawr-euq yawsanr mae. Mirtsaqzaq aqyawf-anr maqsiq nya-aer maqmawr nya-eu mirnae, aqyawf-anr maqhageuf nya. Aerkhawf, Kali-anr jan-eu tsawrhaq deuq-aq, aqyawf-anr siqnya mae. Aqyawf-aq, nawmaf naeq-aer jawr-awr, nawmaf-euq lafkhoer jawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yawsanr Miqyaer jawr-eu aryamq, aqyawf nawmaf naeq-aer aqmyanluf bijawr-eu laer, Yeqsur Aqda Miqyaer-anr shar-awr bijawr le-euq mae. Yawsanr Miqyaer jawr-eu saevdzeuf, aqyawf nawmaf-anr cawba-eu ghaq tiq ghaq parbi naeqlaf taef-a. Yorhaq yawhuiq 14 yawnyir 16, yawhuiq 14 yawnyir 16 lafkhoer hawsher, tiq ghaq laer aer-eu dawq heudawq, Heqlaqsar dawq-aq, tiqgar dur-eu yawqghaq yawq tiq ghaq laer aermawf mae. Yawsanr Miqyaer-aq, tsaqtsov taq-euq jmq pyeuf-eu mae. Yawtsaq yawdawr byacaevni dovlar-eu jeq, Lormav yawhuiq 4 yawnyir 11, yawhuiq 4 yawnyir 11-anr aer-eu, heu-aq, jan-eu aqda yawdzanr pyeuf-eu Aqbyaqhaq jan-eu lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Aqyawf jan-eu mirnae bavkhov maeqdzaq maqyaeq-euq minav-aer, tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae laer bimawr lar-eu gharduq tsaqtsov-eu tiqjeq lof-aer bavkhov maeqdzaq yaeq-eu mae. Bavkhov maeqdzaq maqyaeq-eu khawf, jan-eu mirnae tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae laer sawr naeqtaq-euq, tsawrhaq dawqtawvluf-eu aqda yawdzanr khawf pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsaqtsov taq-euq arbar yarkmr mrlanr-euq jmq diq-eu Miqyaer nae sarjax aertaq-euq Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr tsaqtsov taq-eu jeq pyeuf mae. Erpersu yawhuiq 1 yawnyir 13, yawhuiq 1 yawnyir 13, nawmaf-anr kakhof nya-eu yawtsaq yawdawr-euq guiqlanq dawq-anr yagaq ngae, nawmaf Kali-anr ghoelar-euq mae. Khoermirnae, jan-eu lafkhoer sarjax biftaq-euq lof-aer, Yawsanr Miqyaer-anr ghoe-awr, Miqyaer nawmaf-anr jmq diqtaq-euq mae. Kakhof-eu gharduq jmq diqtaq-euq mae. Yawsanr Miqyaer-anr khanq taqbi lanr, nuima taq lavcawv. Kakhof-eu arnan ngae nan keuvni, Miqyaer nawmaf-anr Yawsanr Miqyaer-euq lafkhoer jmq diqtaq-euq mae. Jan-eu tsawrhaq Sanqpaq Miqyaer-anr taef-aer taf-eu tsawrhaq mae laer bisiq-eu gharduq laer, yarkmr bimr lanr ghaq-awr tsaqtsov dzeur taq-awr, jmq bidiq dzeur taq-euq mae. Jmq diqtaq-euq mrmyawq-aq, pan-eu aryaq maqya-euq tsawrhaq maqya pan-a. Sanqpaq nae jmq diqtaq-euq jeq-aq, maq lavpar nya. Jmq diqtaq-euq heu-aq, mrmyawq tiqjeq yeur caev-euq ma laer, sarjax dzaq-eu gharduq bisiq bimawr-awr, bitsaq bicanr ni yanr-anr mrbyan-eu tiqjeq pyeuf mae. Heu baqdanae, yeur-eu pyur dawqtawvluf-anr geurni yawmuiq-aer janrtsaq-awr jeqhmq-eu jeq pyeuf mae. Cirlaef-eu hawr-eu cirlaef-eu ghaq, cirlaef-eu tserdov-awr, tsaqtsov-eu ciryur-awr toeqlaef lavlaef-eu saevdav-eu dawqtawvluf-anr lavkaq-eu, nar-eu tsawrhaq-anr nyaefnaeq sawvnaeq-eu gar aer-eu mae. Tsawrhaq arghaq-euq gharduq tsaqtsov-eu jeq aqdui yawqghaq navluf ya-euq mae. 1 Yorhaq yawhuiq 2 yawnyir 20, yawhuiq 2 yawnyir 20 lafkhoer aer-eu, yawmuiq yawshawr ghaq nae nawmaf-anr tserdov-awr tsaqtsov taq-euq mirnae, nawmaf yawqjeq navluf-anr siqnya mae. Nawmaf Kali nae tsaqtsov-euq jeq ya-awr, tsaqtsov-euq jeq khoer aqmyanluf nawmaf-euq lafkhoer javluf-eu mirnae, tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq nawmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu laer maqya ghae-a. Aqjeq mirnae aernar, tsaqtsov-eu jeq khoer-aq, jaqmyawf maqngeur-a. Tsaq-eu dawr-eu mae. Khoermirnae, tsaqtsov-eu jeq nawmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq laf-eu lof-aer, aqyawf-euq lafkhoer jawr-awq. 2 Gawrliqtu yawhuiq 1 yawnyir 21, 22, yawhuiq 1 yawnyir 21, 22 lafkhoer aer-eu, Kali-euq lafkhoer bijawr if-eu ghaq hawr-eu tsaqtsov-eu ghaq Miqyaer mae. Aqyawf-aq, aqdui-anr tsaqtsov taq-euq ghaq mae. Tsaqtsov taq-euq ghaq aqdui-euq lafkhoer jawr-awr, maqaer jir caer-eu tsaqtsov-eu jeq aqdui-euq lafkhoer bi oe ur-eu ghaq pyeuf mae. Kali tsaqtsov-euq ghaq laer aermawf-eu heudawq-aq, Jarlif lafkhoer 569 pov boftaq-euq mae. Miqyaer nae khaerghae lef-eu ghaq-aq, Miqyaer-euq dawq ngaeq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer aqyawf-anr Miqyaer yawsanr bif ngae, maqpaeq maqsav ni maqaer jir caer-eu garkeuvni bif-eu mae. Aqda Yaqyo-anr gaq-awr, yawqjeq navluf aqyawf-euq aqlaf lafkhoer anaeq jir-euq mae. Yaqyo-anr jan-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya-eu mae. Yaqyo-anr maqjan-eu tsawrhaq daef-eu jeq maqya mawr-a. Maqya mawr-eu uqtaf, Miqyaer nuima paer-eu jeq yawqjawr navluf aqyawf-euq khoertav javluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yawqghaq yawqnavluf tsaqtsov-eu jeq yataq-euq ma laer yawduq baw-awr yadaef mae. Irsaqyar yawhuiq 61 yawnyir 1 hawr 7, yawhuiq 61 yawnyir 1 hawr 7 lafkhoer aer-eu, dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq Miqyaer-euq yawsanr ngaq-euq khoertav keuvle-euq mae. Yawshaqzaq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq cafgaq-eu gharduq, nuima cawqpav-euq deuq-anr lavsav-eu gharduq, aqcawq-euq mirkhanq-anr binyaef byov ghae-euq deuq hawr-eu, pafkuv lafkhoer kalanr taq-euq tsawrhaq deuq-anr yabuq yalaw-ir mae laer cafgaq-eu gharduq, aqyawf ngaq-anr tserdov-awr pyaeq ghae lef-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr kakhof-awr, aqyawfmaf-anr muir-eu deuq-anr guirdeuv ghaq-euq arnan aryamq keuvle luf mae laer cafgaq-eu gharduq, aqyawf ngaq-anr pyaeq ghae lef-eu mae. Noeqshaq noeqyaw-eu tsawrhaq deuq nuima bi sarlarni aqyawf ngaq-anr pyaeq ghae lef-eu mae. Yir ghof meuq-anr ngoerluf-eu tsawrhaq deuq nuinoeq shaq-eu danyar laqkhaq caerlar nyani, shaqzanq mr-eu danyar jaceuq-eu cardawq carnya ni, aqyawf ngaq-anr pyaeq ghae lef-eu mae. Aqyawfmaf Sanqpaq Miqyaer nae ka-euq arbawr-anr dur taef-a. Aqyawfmaf dawqtawvluf yawtsaq yawdawr jeq mr-eu mirnae, aqcawq Miqyaer-anr ya jaceuq taef-a. Cawv-ir taq-euq myanrlar-euq meuq deuq-anr aqyawfmaf par tsov muiq taef-a. Ngaq-euq tsawrhaq deuq-or, boermiq siqhaq deuq nawmaf-anr mrcu taef-a. Aqyawfmaf nawmaf-euq yawr bonaeq-awr, nawmaf-euq yar aqyawfmaf mrnaeq-awr, nawmaf-euq aqgaf yarkmr aqyawfmaf bosav taef-a. Nawmaf-anr Sanqpaq Miqyaer-euq pirma laer kur-awr, Aqda Miqyaer-euq ghaqyaq laer myanr taef-a. Mirkhanq tsawrjeuq-euq pyurshuir nawmaf dzaq-awr, aqyawfmaf-euq pyur myawqganq nawmaf-euq khanqsaer pyeuf taef-a. Nawmaf daqgaq-awr shafdawr-eu maqpar jav mae. Nawmaf yawqha-euq mirkhanq-anr yajawr-awr, pyurshuir myawqganq nyiq bymr myaqdzaeq lar-eu lafkhoer, mqmaq maqbyav yarzir laqkhaq ya caer taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yaftaq-euq Yawsanr Miqyaer nae tsaqtsov-euq jeq-aq, aqjox-aer muiq nga. Tiq tiqjeq-aq, yawmuiq mr-eu gharduq mae. Ghaqkhaer yawhuiq 10 yawnyir 38, yawhuiq 10 yawnyir 38 lafkhoer-eu, Miqyaer Yawsanr Naqzaqlaer tsawrhaq Yeqsur-anr Baoq nae tsaqtsov-awr, aqyawf doe doe-aer can ngae, Miqyaer aqyawf naeq-aer jawr-eu mirnae, yawmuiq jeq mr-awr, naef Saqdaq khaeq-eu khav-eu gar daqluf-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr bi taqler-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, lafsawq ngaq jeq-eu gar mr-eu gharduq mae. Tiq, tiqghaq na ghaqkhaer bigeuf. Nyiq, tiqghaq na-anr Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq bigeuf. Smr, tiqghaq na-anr guiqlanq dawqmaeq-eu deuq bigeuf. Oeq, tiqghaq na-anr saqlaq bigeuf-eu. Ngaq, tiqghaq na-anr maeqyaq tsovzaq bigeuf-eu mae. Heu-aq, cawshawr deuq-anr maeq bym-awr guiqlanq-euq gar bimr-eu mirnae, Kali-euq mawrdo bihuiq bimanr lar-eu gharduq bifnaeq taq-euq mae. Smr jeq tiqjeq, aqyawf aqdui-euq lafkhoer jawr-awr, aqdui-euq gharduq guiqlanq shar-eu mae. Dawq ghawqmya jeq ngaeqngaeq-aer jaceuq-eu tsawrhaq yawqhar yawqha taef-aer bihuiq bimanr lar-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq Kalizaq armur-anr bihuiq bimanr lar-eu mae. Ngar nawmaf yawqghaq navluf-anr khawf, dawq ghawqmya jeq ngaeqngaeq-aer bi jaceuq nya mawf mir-a. Aerkhawf, nawmaf Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu gar ngar geufmawf jeq nya. Kalizaq armur huiqlar manrlar ni dawq ghawqmya jeq ngaeqngaeq-aer jaceuq-eu tsawrhaq, Kalizaq armur huiqlar manrlar ni dawqtsuif maqyur dov maeqnaeq nya nar, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ghaq aqyawf navmaqtser gardanr coeqdzaeq mae. Ghaqkhaer Pawrluv aer-eu, Ngar nawmaf jawrgar lar-awr, Miqyaer nae panmaeq-eu jeq hawr-eu siqnya-eu tsawrganr anr-eu dawq maqngaeq-aer, Miqyaer gharduq maqngaeq dan-eu uqtaf, maqmaeq maqtsov-aer dawq ghawqmya jeq ngaeqngaeq-aer jaceuq nar, nawmaf-euq gharduq gardanr coeq taef-a laq. Yawdaef maqngeur-eu jeq coerluir hawr-eu danrmq tersar marjawv ni maqdov lar nar, aqjeq baw-awr aqjeq diqluf-eu nya laer aqjox-aer siqnya nmr. Darhae baw-eu tersar marjawv ni maqdov lar nar, guirdeuv-eu gharduq aqsurghaq laeqhmq nya-eu. Khoergar durni, nawmaf dawq ngaeqngae, aqcawq yawawq-aer siqnya paq-aer maqngaeq nar, nawr ngaeq-eu dawq-anr aqjox-aer ghovshaw nya-eu. Khoerlof-aer ghae nar, jaqlaer-anr ngaeqdzae-eu gar dur-eu mae. Mirtsaq khoertav dawq ngaeq-eu ghawqmya jeq-euq dawq jav khawf, dawqtsuif maqbaw-eu dawq ngaeq-eu dawq tiqjeq maqjav-a. Khoermirnae, ngar dawq khoerdeuq-euq dawqtsuif maqsiq nya nar, dawq ngaeqluf-eu ghaq ngaq-anr boermiq siqkhaq nga laer noeq taef-a. Khoerlof-aer durni, nawmaf khawf saflar paw-euq lafsawq yamawf-awr, nuima keuv-awr sharpov luf ngae, Kalizaq armur-anr bihuiq bimanr lar-eu lafsawq deuq-anr yawmuiq-aer ymq nya larni laejae-awq. Khoermirnae, dawq ghawqmya jeq ngaeqngaeq-aer jaceuq-eu tsawrhaq dawqtsuif yurdov nyani guiqlanq shar-eu tsaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui ghaq baq ngae, Yawsanr Miqyaer cawba naeqlaf-eu mae. Guiqlanq aqjox-aer sharpaq nga laer maqsiq nya khawf, Yawsanr Miqyaer dawq maqngaeq dovlaf nya-eu jeq manrmanr-aer aqdui gharduq shardan-eu mae. Tsawrhaq-euq nuima-anr povtser haw-eu Miqyaer-aq, Yawsanr Miqyaer-euq nuinoeq-anr siqnya mae. Yawsanr Miqyaer-aq, Kalizaq deuq-euq gharduq Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer guiqlanq shardan-eu mae. Oeq jeq tiqjeq, saflar paw cawqcawq taf-eu gharduq mae. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur bilar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq bilar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma. Maqbyan jeq-anr nawr zmr byan-awr nae, nawr lof paertsanr zmq naeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni. Ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawvluf nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma. Maqbyan jeq-anr nawr zmr byan-awr nae, nawr lof paertsanr zmq naeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Maeqhu paw ngaq daefzir-anr sheuqghae lar. Ngaq saflar nawq lafkhoer navma. Baoq huiq-eu Aqda Miqyaer-or, yawqjeq nar khoertav nawr uvlanr luf mae. Ghawqshaq gaq-awr sheuqghae-eu Miqyaer-or, Aqda-euq maeqshi ngaq-anr bijawr naeqlar. Jaceuq gar geur-eu ghaq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu ghaq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Yeqsur-or, yawqjeq nar khoertav nawr uvlanr luf mae. Shir-eu jeq-anr ghaqler-awr, daef-eu jeq bif-eu Yeqsur mae. geur-eu ghaq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq huiq-eu Aqda Miqyaer-or, yawqjeq nar khoertav nawr uvlanr luf mae. Ghawqshaq gaq-awr sheuqghae-eu Miqyaer-or, Aqda-euq maeqshi ngaq-anr bijawr naeqlaf. Jaceuq gar geur-eu-aq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu-aq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Baoq huiq-eu Sanqpaq Yeqsur-or, yawqjeq nar khoertav nawr uvlanr luf mae. Shir-eu jeq-anr ghaqler-awr daef-eu jeq bif-eu Yeqsur mae. Jaceuq gar geur-eu-aq nawr mae, ciqhuiq gar geur-eu-aq Miqyaer mae. Nawr maqngeur nuighaq ngar maqjawr. Nawq-anr dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Uqmawr shawr-eu Yawsanr Miqyaer-or, ngaq-euq daefzir-anr uvlanr naeqlaf-awr, ngaq-euq tiqzir lof dzaeq-eu jeq-anr, Aqda nawr uvlanr gar ngaq lof nya. Uqmawr shawr-eu Yawsanr Miqyaer-or, ngaq-euq daefzir-anr uvlanr lafsher. Ngaq-euq tiqzir lof dzaeq-eu jeq-anr, Aqda nawr uvlanr gar ngaq lof nya. Dur-eu Miqyaer maqjawr-a. Uqmawr shawr-eu Yawsanr Miqyaer-or, ngaq-euq daefzir-anr uvlanr naeqlaf-awr, ngaq-euq tiqzir lof dzaeq-eu jeq-anr. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.